añárare cúndor banaiyó, añárare doulot diyó, añárare húro diyó, añárare beci cúndor gorí banaiyó. Ó Allah, aró ki saitam? Añára buzí no fari. Ó Allah, aró ki saitam? Aró ki saibor asé? Añára zeddúr naki, yáttun baré dhoóñr gorí diyó. Añára zeddúr no sai, yáttun baré beci gorí diyó. Ó Allah, aró ki saitam? Añára buzí no fari. Hácoror manúic ól, ítara hoibó de. Allaye saibolla hoór, ekkán jinis táibe buli hoór, yián añárar duara sombob no, hín de asé alem óle hoi faribó de, hondilla hoi faribó de, alem óle hoi faribó de, en hoi, hácoror moidanor maze boro boro alem óle tuaibó, alem óle tuai, alem óle hoibó de, alem, duniyar maze tuáñra sára soli no fari, aijja aiyó tuáñrare lager, Allaye ekkán jinis saibolla buli hoór, añára ki buzí no fari, Allattú ki saá gorér de ekká buzái do na. Allattú ekká ki saá gorér de buzái do na. Allah Rabbul Alamin hoibó bóle, يا أهل الجنة, ó jonnati ól, هل رضيتم, tuáñra añáre razi óiyo né? Jonnati ól fossón hoitó hoibó de, Wallah, kiyólla razi no óitam? وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك. Wallah, tuáñlla keéngorí razi no óitam? Añáráre edin diyó, zeddúr ar honikka no diyó, subhanallah. Allah hoibó de jonnati ól, yáttun baré ekkán dami jinis, وأي شيء أفضل من ذلك. Allah hoibó de, yáttun baré, di di yáttun baré dami jinis ekkán táibe. Jonnati ól hoibó de, Allah, yáttun baré dami jinis ki? Allah, yián ki de yián añára buzí no fari. Yián ki? Allah hoibó de yián ki hoi faro na? Ar dóra sábore jonnotor maze dile, dile, dile na? Duniyat dibar age hoçé accíl? Jonnotot. Hawa alaihissalam o Adam alaihissalam o jonnotot accíl. Allaye mana goijjé gondom gula no háibolla, háiye, cóitanor duhat bazi, Allah hoçé neelai diye? Duniyar maze neelai diye. Allaye hoór de, ó jonnati ól, tuáñrattú ekkán ciz táibe ki hoi faro né? Alem óle hoibó de, ó jonnati ól, Allaye añáráre fúra diye, añáráre neemot diye, jonnotor maze bekkín diye, bekkín diye, thík asé. Mogor Allar ekkán geranti táibe, Allaye Adamore jonnotot dil, Allah naraz óiye jonnottú bair gorí diye. Yá zodi Allah naraz ói, ar Allah zodi naraz ói táile, Allaye jonnottú bair gorí dibo. Allah zettór maze saibolla buli hoór, Allattú beggúne mili ekkán ciz sai, yián óilde, أهل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Allattú ekkán ciz saibor táibe, Allah añárar loi zibonot naraz no óibo de, e hotá na ekká Allattú sai, subhanallah. Jonnati ola bekkúne zettór maze alem óle jonnati ola hoibo, alem óle hoibo, Allah, tuáñttú ekkán ciz saibor táibe, yián óilde, أهل عليكم رضواني. Ó Allah, tuáñr rozamondi gán táibe, tuñí añárar loi zibonot naraz no óiba de, tuñí añárar loi razi tákiba de, yián añáre ekkán gorí geranti do na. Jonnati ola hoibo de, ei asól jinis tuáñra buzí faijjó. Yián óilde táibe, فلا نسخط عليكم بعده أبدا. Jonnati ola hoibo de, jonnati ola, añí tuáñrare wada dilam, zibonot tuáñrar loi honodin naraz no óiyum. Yá añár muhtaram buzurg dustó, e kúcxobori maine jonnati ola beci kúci óibo, subhanallah. Etolla alem hoó de ibá duniyait lager, hoçé laibo? Jonnotot laibo. Háfez óile no óibo cúdu etolla. E Kuran ibáre buzile háfezottún bari Allah aró mortaba barái dibo, subhanallah. E Kuran kiyamotor maçor maze bóle tinnúa maincór cúaris beci dorhar. Ó maincór asé? Tin kisimor maincór. Ek nombor maze al-anbiya, nobi ólor cúaris. Nobi óle ze honó uggwá ummotolla ki goribo? Cúaris goribo. النبي وكان عمر رضي الله تعالى عنه. Ar nobi bade ar uggwá zodi nobi óibar táito Allah, Allah Rabbul Alamine Hazrot Umar radiyallahu taala anhure nobi banaito, subhanallah. Umar radiyallahu taala anhu enggori dami kiyá boni giyé? Hozrot Umar azam, Allar Habib sallallahu alaihi wasallam ore mari félaibolla neillíl de manúic. Mokkar zominor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nubuwot faiyé de 40 bosórot, 13 bosór foijjonto nubuwotor bosór Mokka Córifot accíl. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e 13 bosór boyosor maze elaniya dawot dilo mane, luwai luwai hufiya toure dawot dito. Ziba Rosulor hotá fúinne íba iman aníbolla mojbur ói zaito. Zeéñtte Rosulor uore iman ana bari zargói, Mokkar boro boro ducmon ól, kafer ól, unottún rucé dóri giyói, unottún asad dóri giyói. Yahá tak ke Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ore mari félaibolla ítara plan program gore. Eddin na boro ejana goijjé, ejana goijjé hoódde Muhammod ore hone mari fariba. Ziba Muhammod ore mari fariba, íballá 100 Mokkar zominor lal lal basa basa uçor enam diya óibo. Hozrot Umar radiyallahu taala anhu 100 uçor laloce Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore hotta goribolla, maribolla toiyar ói giyói, nauzubillah. Maribolla neille de be, tolowar átot loi, kintu ziyán roidor maze tolowar loi baire de temot Hozrot Nuaim bin Abdullah radiyallahu taala anhu sahabi bái lot fai. Lot fai baade hoólla de, "Ó Umar, e kintu ziyán roidor maze tolowar átot loi ar maitto zor lage. Ó Umar, hare maitto zor de?" Hozrot Umar radiyallahu taala anhu formar, Mokkar zominor maze Abdullah wa Muhammod, íba bóle notun dórmo loi aiccé. Babar de wa doriyar maze juda juda gorí der. Cami istiri juda gorí der. Bái bóin juda gorí der. E Umar ore maribolla, Muhammod ore maribolla bái der. En zeto hoiye, Allar nobir sahabi Hozrot Nuaim bin Abdullah radiyallahu taala anhu formatte, "Ó Umar, Muhammod ore fore maris, Muhammod ore kessú gorí no faribi. Muhammodor kolima aite aite, ó Umar, tor górot foijjonto foóñsi zai, subhanallah. Muhammadore maro de, Muhammad sallallahu alaihi wasallamor kalima ibá tuáñr górot foijjonto foóñse. Hozorot Umar hoó de, keén añár górot foóñse? Tuáñr boinoré boinor zamai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor átot iman aní félaiye. En hoónor fúañti fúañti Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ttún dilor mazé guccá agiyé goi, boinor zamai Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore keén zai? Suza boinor góre zamai góre zai. Hozorot Umar boinor górot foóñsar de denot, uçóttun bóle Kuran Corifor awaz fair, subhanallah. بسم الله الرحمن الرحيم. طه. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. E Kuranor ayat ibá fúnonor fúañti fúañti Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu bóle Kuranor nicáye dóri félaiye. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu dilottún asté asté Kuranor dase nicáye dóri dilor bútottún kufir bair ói zargói. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu ttú guccár jusot aigiyói. Boiyore hoódde, doroza kúl. Doroza kúlonor fúañti fúañti ze sahabi, Kuran fora sahabi ibá lagigói. Boiyore bóle mara cúru goijjé. Baitte baitte doroza kúli félaiye. Bóle, Umar, tuñí ze Hattabor fua, añí Hattabor baiya. Óre añáre mariyóre dilottún kalima bair gorí félaiba. Kalima ibá ze fore, te ar kalima ibá bair goríbolla toiyar no. توحید کی امانت سینوں میں ہمارا، ایسا نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Ibá ek kalima de. Hozorot Musa alaihis salam Kuhe Turor mazé Allar loi hotá hoibar lagi, Allaye hoódde, "Musa, toratori Firaunor hañsé zai dowot dóri." Hozorot Musa alaihis salatu wassalam Firaunor hañsé hoódde, "Firaun, añáre Allah pake fatáiye de tore dowot dibolla, kalima foribolla, la ilaha illallah Musa kalimullah." Kolima foribolla, Allar woli banaibolla Allah añáre fathaiye. Feraun hoódde, abbar tore fathaiye de hon húda? Añáttun bála hon húda asé niki? Nauzubillah. Tore nobuwote fathaiye hoódde íba ki húda íba ki? Musa aláihis salam hoódde, Firaun, ze húdaye añáre fathaiye, íba tore banaiye, tore húda. Íba gagar no, íba tore húda. Feraun hoódde, añí táite ar uggwá húda óit fare niki? Musa aláihis salam hoódde, íba tore húda, húda, tore kainot tore húda. Feraun hoódde, tuáñre nobi banaiye de yíanor dolil ki, document ki? Musa aláihis salam hoódde, Feraun, añár átor mazé de lari dahá zar, lari hoilé añí nobi de yíanor dolil. Añár átor lari dahá zar de, lari íba añí nobi de yíanor proman dolil. Feraun hoódde, lari añáttú beci asé. Allar poigambor Musa hoódde, Feraun, tor hañsé lari asé de lari loi, añár átor mazé asé de lari íba loi honodin borabor no óibo. Tor átot asé de lari loi íba loi borabor no. Íba óilde asmanottú Allaye fathaiye de lari. Allaye hoódde, Musa, tor átor mazé lari asé de, lari ar zobin ar sari de. Íba ki lari de yían Feraun ekka buzók. Musa aláihis salam lari enor fúañti fúañti eto boro uggwá háf boni giyói de, tofsiror kitabor mazé aiccé, engori gal meille de bóliya. Galor e matá loi e matá loi siran 40 gos, subhanallah. 40 gos zodi sira ói de, ar íba hoto lage? Gom gorí dehón no bóle de. Feraun óite, Feraunor zedún ere manúic asé, bekkún bála tottor hára cúru dóra. Yahá tak ke Musa aláihis salam nizor dóri. Allaye hoódde, Musa, tui kiyá dóra? No dóraiyó, lari mari dóro. Lari mari dóro, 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 lari mari dóro. Musa aláihis salam dóijje mottor de lari ói giyói. Feraun hoódde, tui de uggwá boro zadugor. Zadugor loi añí no hoiyum hotá. Zadugor loi zadugor hoiyum de hotá no hoi. Feraune bóle, e decor boro boro zadugor bekkún matai. Musa aláihis salam bóle razi ói. Musa aláihis salam hoódde, Feraun, lari kela, zadu kela, hon maicor diba de, hon tarikot diba de, tarik kan thík goró, tuáñra loi añí lari kelai fariba. Tarik uggwá thík goijjé. Zatiyo futbol kelar mathot házar házar manúic, manúic ókkol lari kela saibolla dol óiye. Allar poigambor Musa aláihis salam zilla niki feliyar ókkole kelar mathor maze bol zaite lamile jasi bekkún ek dhoilla no né? Eilla bole zadugor bekkúnor fucak ek dhoilla, Allar foigambor Musa alaihissalam loi gori uggwá illa zadugor dóilla fucak, dress banai. Musa alaihissalam hoódde, tuáñra zadugoror fucak añí no findóm. Añí lebasut takwa, takwar lebas findiyum de, yáni jonnoti fucak findiyum, añí kelar maidánot lamiyum. Jubba gat di, fori matát di, ella gori neeliyum de. Tuáñrar fucak añí no findóm. Musa alaihissalamore findai no fari. Tuáñra Musa alaihissalamore zadugoror fucak findai no fari. Zadugore bole Musa alaihissalamor fucak zinda óile, ella bole fucak findibálla toiyar ói giyé, subhanallah. Zadugorottú yó Musa alaihissalamor dóilla jubba de fori bandibálla mojbur ói giyé. Zadugor zedún asé bekkúne jubba de fori matát di, tuáñra maçor maze laimme. Zadugore hoódde, Musa, tuáñr fúañti félaiba lage náki añár fúañti félaiba? Musa alaihissalam hoódde, tuáñrar icca, tuáñra zeén hoó. Zadugore hoódde, age tuáñrar maze no, tuáñr maze no. Musa alaihissalam lage sain dóro bóti bóti. Eto boro uggwá saf ói giyé. Yar baade zadugoror zedún zadugor, ummore bekkúnore gora hái félaiye, subhanallah. Ítara hoódde mariba zadugor no. En hoi, zedún zadugor accíl, ummore bekkún la ilaha illallah Musa kalimullah. Bekkún Musa alaihissalam to ki loinne? Iman loinne. Ferune hoódde, tuáñrare añí enni de dawot di. Tuáñra iman anila de Musa to, sa tuáñrare moza dai. En hoibar Musa tara buzurgo dustu. Bekkúnore bole, denten bana beha gorí. Ar zodi denat háitte dóile, teng banteng. Teng zodi denten háitte dóile, ar banat eilla gorí gorí. Ferune hoódde, tuáñra bekkúnore hári felaiyum. Ar añí tuáñra bekkúnore fáñci diyum. Zadugorore hoódde, Ferun, توحید کی امانت سینوں میں ہے ہمارا، ایسا نہیں مٹانا نام نشاں ہمارا۔ Ó Ferun, foran dibálla toiyar así, foran dibálla toiyar así, subhanallah. Zadugore iman anonor fuati fuati. Iman yián en ekkán jinis de. Zadugor zedún asé bekkún foran dibálla toiyar óiye, tarfore iman dibálla toiyar no, subhanallah. Iman yián en ekkán jinis. Hozorot Musa alaihissalam Kuhe Turot zai Allare hoódde, Allah, fatháila de añáre Ferunor hañsé, hedayot diyó de zadugoror befar ki? Allah hoódde, Musa, añí arcóttu zai saiyó, arcóttu saidde, ó Musa, Zeman mazé ze dres dahá zar, ze fucák dahá zar, fucák ín zadugorór gaar mazé rakíya. Añáttu córom aigiyé de, ze zadugorór gaar mazé Allar poigomboror fucák asé, eilla zadugor ókkol añí hedayot buli fai no fari. Fucákor asóre añí ítarare hedayot diyí, yahá tok ke cóhidor mortaba dan goijjí, subhanallah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, iman hoó de yián ekkán dami jinis. Musa alaihissalamor átot iman aní, Kuran di félaiye, tar uore iman firai no de. Endilla Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur boiyos de buli zamai. Hozrot Umar ore openly hoiyé de, "Umar, iman ainné de iman firai no diyum, dóra foille mari félai dibi." Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu aste aste Kuranor nicani dóre. Dóitte dóitte Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu nize baze boinore hoó de, "Boin, añí aibár somot ere gúnu gúnu ki hoó de goródde fúinni, beci gom laiggé. Ar ekkená gorí añáre fori félai de." Mor muhtaram buzurg dustó, etor mazé boinore hoó de, "Bái, إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون." Ó bái, ibá en Kuran duniyar hono kitabor dhoilla no. Fagor de amal gora obostát dóribar de kitab no. Ibá zodi dóra fore de óile ek nombor tottú pak ówa foribo. Ek nombor tottú ki ówa foribo? Pobitro pak ówa foribo. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu zeén hoós, manibálla toiyar asé. Mojburan gusól gorí, kalima la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kalma foribálla toiyar ói giyói Kuranor harone. Kalma fori zettót mazé sura Toha foijjé, Hozrot Umar deri no goris, deri no goris. Zeto Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ore maribálla bair óiye, átiyar mazé héngga lagai, hora lagai, átiyar mazé asami banai bani, toratori ar ekká Rosulore gosai de zana, gosai de zana. Mor muhtaram buzurg dustó, bani ore zase Rosul Hozrot Umar dorbar loi zagói. Huzur sallallahu alaihi wasallam Baitul Uquba, gáñtir bútore, góror bútore, murar bútore, góror ekkanor mazé zará noiya Islam dormo kobul goijjé, ítarare talim der. Ar asé de bóle dekí, huzur hoódde, "Ya Rosulullah, zollat Umar aiyér, añárar onek ham do, ejazot do, mari félai faribá." Rosul hoódde, "Doroza sári do, Kuran alok gorí aiyó." Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu sóor fuati fuati Rosul Rasulullah Umar Rasulullah de aiyér. Rosul hoódde, "Umar, ar hoto din Allar habibore duk diya táibi? Toratori ekká Islam dormo kobul gorí asé na." Hozrot Umar hoódde, "Ya Rosulullah, Añí ónora aijja duk dibolla aiccí de no. Añár baba de kiyóre, óre ekka toratori añár kalma forai baya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, eto boro dami boinné de Hozorot Umar, ekmatro Kuranor harone. Kiyór harone ze? Kuranore kodor goijjé de. Kuran ibá en jinis. Allah Rabbul Alamine formar, وإذا تليت عليهم زادتهم إيمانا. Kuranore fúnile, telawot goille, Allah bole tará imanore barai de, subhanallah. Eilla Kurani hafez óiye de aijja. Alhamdulillah. Onorar e mahallar maze diyan hefzohana óiye. Zetodin duniyar maze Kuran baki táke, duniyai fana no óibo, alhamdulillah. E fuain ki? Ma baf nai? Ma baf nai? Mazi, mazi asó? Toi, mor muhtaram buzurg dustó, ze zagar maze Kuran táke, zaga yíanot Allah Rabbul Alamin azabore tuli de, subhanallah. Kuran ibá en Kuran. Duniyattú zonor fore hono ciz hazor no óibo. Foisa, huri, tiya, doulot, sompotti, in bekkún duniyat táibo. Mogor Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, sairgán jinis bóle hoborot fúañti táibo. Hon jinis? Ek nombor ki? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وضع الميت في قبره جاء القرآن عند رأسه. Allar Habibe formadde, ó mor ummotor jamaat, manúic zeéñtte mara za, gusól diyóre, kofon diyóre, zeéñtte mare hobor maze dhukai dibo, hobor estánot de diya, zeéñtte mare hobor maze dhukai dibo, ma baf, attiyo sozon, egara gusti beggún loi zagói. Duniyar maze ar aina aina gori rasta bon gori. Beggún ettór maze wafes aile goi. Allar Habibe formadde, ó ummot, جاء القرآن عند رأسه. Hobor maze ar hono sáñti nai. Ettór maze Kuran ziba ziba. Allar Habibe formadde, matá cída buzai. Kurane bole, ó Hafiz sáb, ó Kuran foijjó de manúic, aijja tor bafe ói giyé goi, maye ói giyé goi, bafe báiye bondúye, rashti aila barailla beggúne, tor hobor maze singa lagi giyé goi. Tui no doras, no doras. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Tor fúañti baf nai, ma nai, hoikka nai, bondú nai, fuañijja nai, bibi nai, hobor maze kiyó nai buli no doris. Jan kura darasi. Duniyar maze Kuran foijjé de tolla, Kuranore kobul goijjé de tolla, duniyabi digiri hásil no gorí, Kuranor digiri hásil goijjé de tolla, duniyabi digiri hásil goitte óile duniyar dhoóñr manúic boni farita. Duniyar maze dhoóñr manúic no boni, Kuranore izzot diyé de tolla, Kuranor mortaba hásil goijjé de tolla. Kuranor hafez, Kuran Corif foijjé de bái, e óite kiyamot foijjonto zetodin hobor maze táki, añí Kurane tore kiyamot foijjonto fára dibo na. Kiyamot foijjonto ki dibo? Fára dibo, cítan dibo. Kurane añáre en fára dibo de. Matár cítan dibo, afu ai no faribo, bisu ai no faribo. Meriyo sibi no faribo, afiyo hoi no faribo. Allar habibe formar de, musolmanor jomaat, Kuranor uore amol goribi, Kuran foribi. Kurane duniyar maze izzot barai dibo, somman dibo. Kurane hobor maze zariye tore fára dibo, fára dibo. Dui lombor maze Kuranor hotá mani, Kuranor hotá mani zodi fañs wokto nomaz foijjé de óile, Allar habibe formar de, ó mor ummot, والصلاة عن يميني. Fañs wokto nomaz zodi foijjó de óile, e fañs wokto nomaz ín den dhánottú táibo. Kuran táibo de cítanttú, nomaz táibo de hontú de, den dhánottú. Tóile dhák houwanor maze fára thík gorí raikké. Diyan, dhák asé de houwan, sairgán. Cítan dhánottú Kurane sói goríbo. Añáre afe hoóri no fare fán, bissuye hoóri no fare fán, oine furi no fare fán, loge hoóri no fare fán, meriye sibi no fare fán, cítan dó hone dibo sói? Kurane. Dui lombor maze, والصلاة عن يمينه. Den saidottú zodi fañs wokto nomaz forer de óile, fañs wokto nomaz zodi lagatar forer de óile, nomaze den dhánottú fára dibo. Tin lombor maze, والصيام عن شماله. Romzan mas zodi Romzan ruza rakór de óile, ruzaye bole manúic ókkolore manzalottún fára dibo. Cítanttú Kuran, den saidottú nomaz, ban saidottú ki ze? Ruza. Yar dhák asé de ekkán cítan. Allar Rosule formar de, وسائر الحسنات عند رجليه. Yar fore zodi nek amol gorer de óile, maincór hána faila, tobligot gila, wazor mahfilot gila, waz funila, Kuranor hotá funila, yar bade zedin nek amol goriba, Allah Rabbul Alamin, وسائر الحسنات عند رجليه. Yar fore ar zedin nek amol bekkún cítan di táibo, subhanallah. Tóile den dhánottú Kuran, matár cítanttú Kuran, den saidottú nomaz, ban saidottú ruza, foitanttú duniyar zedin nek amol bekkún. Ín bole hobor maze ar bode, نم كنومة العروس. Ó hafez sáb, duniyar maze Kuran foijjó de tolla, duniyar maze nomaz foijjó de tolla, duniyar maze ruza raikké de tolla, nek amol bála amol goijjó de tolla, duniyar maze beci duk goijjós. Raite rait bór Kuran fori foijjé, Kuran fora foijjé, cófira fura tolla raite rait bór gúm ata foijjé. Ei, za. Allar Habib sallallahu alaihi wasallam Kurane bole hoó de duniyar maze Kuran ibá hefzo gorí bolla buli. Tottún añí ekbar upoma tam goijjé. Cítkal fanir gúmottún uri tánda fanire bebohár goijjé. Ella asé tin tin añí awi. Mosjidor kunar mazé boi, fura duniyar manúic beggún gúmot accíl de dekó. Kuran ibáre hefzo goijjé de, dur goijjé de tolla. Nomaz foijjé de tolla, ruza raikké de tolla, Kuranor hotá mani. Kuranor hotá mani nomaz foijjé, Kuranor hotá mani ruza rakí. Romzanor mazé, tarawih mazé Kuran foijjé. Etolla duk goijjé de tolla, gúmot táikke de tolla. نم كنومة العروس. Aijja hoite duk gorá no óibo. Aijja de asé, ó góror mazé zamai gúm zagói, gúm zagói. Ó de asé, kiyamot foijjonto nai. Onek kessú gorí abar faribo na. Allar Rosule mesal di buzai. Zeilla niki noiya zamai, ór góror mazé beraito gile, gúm giye de óile, ór boi táke, fuainde matile, no matis. Tura bái ki óibo? Zamai zodi gúm báñge tóile zamai naraz óibo. Zamai zodi naraz ói tóile ze fare obosta óibo. Etolla buli óriye fara diyóre nizor zamaire gúm niyaba. Yá mor bou, amar gañs to gura guri zot gura gura bujo. Zamar mazé foredde háfez amol. E Kuran ibáre hoboror mazé 40,000 bosór foijjonto añí to onor bole gúm niyaré, gúm niyaré, subhanallah. 40,000 bosór ói dini gúm niyaré de hone Kuran. Etolla Kuran ibá ekka ekka dami ne beci dami? أفضل جملة كتب قرآن ماست، آن کلام روشن و پاک خداست. Duniyar mazé zedún kitab Allah fathaiye, ere bútore sobse afzol Kuran Corif, subhanallah. E Kuranore hefzo goróiya háfez ókkolor hondilla mortoba raikké Allah taala. Bicíbbare ratiya bóle ek alem gúm giyé. Gúm giyé bóle gúmor mazé cópno dekédde, Allar woli uggwá aiyóre, moulovi sáb, moulovi sáb, aijja keéngorí gúm zai táikko, uçó na. Eén hoiyóre dhaki diyé moulovi sáb uththé. Uçíyore saádde sairó mikká bagan bari, subhanallah, sairó mikká bagan. Moulovi sáb uththé gúm lager baganot. Mui mikká añí añí zar. Mui mikká añí zar de baganor góror fúañr mazé ekkán kúb cúndor dase, hádda házar, falonda házar. Falongor den saidottú uggwá cúndor maiyafua. Zibá dase rahiqum makhtum. Intek dase uggwá corbot loi tiyari. Den saidottún, fan saidottún dase uggwá cúndor maiyafua. Bisóna ekkán loi bóle bizi bizi tiyari. Illa dekíl. Ibáttu taajub lager, enke taajub fa, tai cúndor. Mui mikká hoddúr giyé, zai saádde, cúndor cúndor maiyafuain, zune sazi fori, átor mazé bóle fúlor sóra loi, rastar mazé hare istekbal gorá gorí, hare cross gorá gorí, cér fori fori tiyari óiye, muntazar bas, ta nazik dam sui tu, amade bari damayam tu. Muntazar bas, ta nazik dam sui tu, amade bari damayam tu. E cér ibá fori fori rastar dunú dhárottún fúlor sóra loi loi maiyafua bóle sazi sazi tiyari óiye, subhanallah. Allar woli dekédde. Ar hoddúr zai zai uggwá bura manúic dehá za. Bura manúic to bura manúic to bái murubbi. Aziya endilla Taif ikká da mamela. Ore falon ekkán dehá za. Ere cúndor cúndor maiyafua, fulor fara loi, hare cross goríbolla, istekbal goríbolla, welcome gorer fán gorí tiyari dun ki? Allah bóle, bura manúic dóro na. Ziyán falon dikká ziyán falon no. Yián óilde uggwá hobor. Yián bóle uggwá ki? Hobor. Toi hobor. Dura oto duwa cúndor maiyafua. Átor mazé sorbot loi, ar ek átor mazé bisón loi tiyari de, ibá hon maincór hobor? Ibá har hobor? Etor mazé bura manúic de, وذلك لحافظ القرآن. Ibá óilde asé uggwá háfez mara giyé de. Ki mara giyé de? Háfez mara giyé de. Háfez hobore Allah Rabbul Alamin روضة من رياض الجنة. Allah ye háfezor hoborore jonnotor bagan banai diye, subhanallah. Tóile uggwá háfezor hoto boro dam deikkó na ze? E háfez ibár dami bointe ek nombor mazé Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formade, من قرأ القرآن, Rosul e formade, ze maincé Kuran Corif hefzo goribo, Kuran foribo. Ebbe zunna faidda ze tuáñra engel lorasora goró bas. Hozrot Juhani radiyallahu ta'ala anhu formade, Allar Habib sallallahu alaihi wasallam formaide, من قرأ القرآن, ze maincé Kuran Corif foribo, Kuranore hefzo goribo. Allar Rosul e formade, zara Kuran Corif fori, Kuran Corifore hefzo goribo, وعمل بما فيه, Kuran Corif fori, Kuran mozin amol goribo. Kuranor mortaba hásil goitte ek nombor mazé Kuran fori, Kuran mozin amol gora foribo. Yar duniyair mazé hodi rosom bairi. Uggwá háfez óiye, kawal duwa anibo. Kawal duwa ani rete ekbar. Dadi hore giyé goi, nani hore giyé goi, baf hore giyé goi. 1000 tiya do, 5000 tiya do, 2000 tiya do hore. Kawal ani ore ziba, kawal fora dor. Allar kosom gorí de, Kuran e honodin faida no dibo. Kawal mani ganim. Kawal mani ki? Bekkín gan no né? Edin na goto foór wala añí cúkkurbar din. Añí cúkkurbar din. Hillari. Balo añí to wazot to añí di. Ar hen maze añí sonor maze kawal fora di. Ere gar de fúnni de anot tala. Hode hangi. Illa oi gan gaiya. Ita zon hode ni. Iba hangi, oba hangi. Toi in duniyar maze zedún kawal bekkún gan. Gan hode ibare Rabbul Alamin. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Kuranore muhalaf goribolla, duniyar maze Kuran bon goraibolla. Allar Habib sallallahu alaihi wasallam zete Kuran forito, Kuran telawot gorito hoita, Nozor ibne Hares nam uggwá kafer. Ite Kufa cóorottún dase hodin gan bair óiye. Gan bair óiyore, Allar Habibe zettót maze Kuran forito, ettót maze Nozor ibne Harese ora ottún bole gan sári dito, ya. Ki sári dito? Gan sári dito. Itara hoito de, Makkar zominor manúic ól, Muhammador dorbarot no zaiyo, nomaz fora foribo, Ruza raká foribó, nomaz fora foribó, zakat diya foribó. Ar Azraile nomaz fora foribó, ruza raká foribó, monor arzu fura gorí faribá. Direct Kuran loi mukabela goittó de. Eto lamba de Kuran ayat ibá nazil óiye. ومن الناس من يشتري لهو الحديث. Allah ye hoódde, añár bondar bútore en hotún manúic asé, zune Allar bondare Kuranottún bair goríbolla, Kuranottún rukibálla buli lahwal hadis hoó de, nas ganore kini anne. Allah ye hoódde, zara nas ganore zanibi, niccoi manúic gumra óibi. Tui aziya Kuran fori, Kuran háfez ói baade, kawal aniyóre kawal fora di, tiya tular nam hore baire sai. Eilla zodi ze háfeze mana no gore, ze ma bafe fua háfez ói baade, kawal ani zodi tiya tular dóile Allar kosom gorí de, háfez ibá nize yó jonnotot zai no faribo, ma bafor yó izzot ar somman di no faribo. Etolla Rosule formadde, من قرأ القرآن وعمل بما فيه. Ze háfez mehénnot gorí, Kuran Córif fori fori hefz goríla, وعمل بما فيه. Kuran Córife zeén hoiyé manila, Kuranor muhalef no goilla, Kuran Córifor muúntu di zibon solaila, Allah Rabbul Alamin, ألبس والده تاجا يوم القيامة. Hácoror moidanor mazé Allah pake háfez sábor bafore dhakibo. E Cáh Bazaror gádi bana fua, aziya duniyar mazé fuare mastor no banai, fuare dase daktor no banai, injiniyar no banai, Kuranor háfez banai de Allah hore asó suriya. Allah nize dhak dibo bole. Allah dhakiyóre, ma de bafore, háfezor bafore de mare dhaki, koti koti miliyon miliyon manúic, hácoror moidanor manúic hodún ói asé. Adom alaihissalamor zomana óite loi kiyamot foijjonto zedún manúic, un bekkún hácoror moidanot táibo de. E dui manúicor muúntu Allah bole dhakiyóre hoó de, ألبس والده تاجا يوم القيامة. Allah Rabbul Alamin háfezor bafore de mare dhaki, Allah bole matar mazé uggwá izzotor mukut finaibo. Izzotor uggwá cúnari taj finaibo. Háfez sábor bafe hoó de, Allah, añí to hono forecán no, háfez sáb no. Eilla uggwá dami taj finai do Allah. Forecánor matar dahá no zar, háfez sábor matar dahá no zar. Nobi ókkolor matar dahá no zar. Ó Allah, eto boro dami taj ibá, ó Allah, tui añáre kiyólla finai do? En dami, hodo hondilla óibo, Rosule hoi der. ضوءه أكثر من ضوء الشمس. Háfezor ma bafore bole ze uggwá matar taj finaibo, taj ibá hondilla cúndor óiye bole, Allah Rosule formadde, ضوءه أكثر من ضوء الشمس. Bela ekka ekka cúndor né beci cúndor? Fura duniyare fore gori félai diba na be. Tóile bela ekka ekka cúndor né beci cúndor? ضوءه, háfezor ma de bafore Allah Rabbul Alamin Kuranore kodor goriyóre, Kuranore somman gori, nizor fuare madrasat di, hefzhanat di, iskulor mazé private no forai, Kuranor háfez banai de Allah. Allah bole ze taj finaibo ibá begottún bare cúndor óibo, subhanallah. Iyottún baró cúndor asé. Sai de. Duniyar maze lawyer banaila, PhD banaila, MP montri boni fare de, doctor boni fare de, eilla mortoba hásil goraila duniyait. Hono mastore hotá gán hoi faribo né? Moille mottor ekkán haru fidaibo, uggwá gori dibo. Hoi faribo né? Allahu Akbar. Ek górot bóle sairgwá fua asé, uggwá daktor, uggwá mastor, uggwá injiniyar, uggwá pailot. Hoó fua asé? Sairgwá fua. Tóile duniyar ekkán ekkán dhoóñr dhoóñr rabu asé gorai. Ekkán to ekkán dhoóñr né? Daktor hoó diba e dhoóñr, pailot hoó diba e dhoóñr, hotá buzó né? Mastor hoó diba e dhoóñr. Tóile sairgán dhoóñr dhoóñr digri hásil gorai, baf bóle mara giyé. Baf zettór maze mara giyé, emotto bafor zonaza foraibólla ezzone mon buzai no fare. Mosjidor imam sáb ore ki fora fore? Zonaza fora fore. Ettór maze daktor ziba banaiyé, iba bóle bafor muúntu zai, bafor lac dóri bet bet hañdi hañdi. Bafor hoó de, baf, duniyar maze daktor banaili, injiniyar banaili, tor zonaza forai fari de, tor ke Arobi no banaili, Allah. Aziya digri na haz gorer né? Aziya nizor cúndor baf bóle zagói de, nizor fuainde zodi zonaza forai no fare, eilla baf iba duniyar maze goijjé ki asé? Fotiyar madrasar Buhari sáb rahmatullahi alaihi, boro Allar woli. Añára dekí, añára giyé de yar age mara giyé huzur. Iba Sawane Tawarikor maze lekké de, manúic uggwá bóle dawot dibolla aiccé huzurore. Huzuror ekkán adot accíl de, dawot dile, ibar kure razuwa, ibar itihasor uore loito. Dawot dite aiccé de manúic ibar to dawot huzur. Ó bái, dawot dite aiccó, thík asé, kobul goillám. Tuáñttu fuasá hozon asé? Dawot dite aiccé de manúic ibar to huzur uggwá fua asé matro. Fua asé de, fua asé? Uggwá. Te gór hoón asé? Óde ekkán meçir gór asé. Ekkán meçir gór asé. Thík asé, buzí. Zaga zomin hoddúr asé? Óde matro ekkán zomin asé. Iín din fusár loi dawot kobul gorí, manúic dawot diyé giyé. Huzuror hádem asé de, hádem bóle dawot dito aiccé de zaga yían. Hádeme hoó de huzur, onore dawot diyé de manúic íba onor loi misá hotá hoiyé. Óde keén misá hotá hoiyé de? One ítattú fusár loi de fua fua asé. Uggwá fua hoiyé. Huzur, ítattú uggwá fua no, 10 fua asé. Uggwá asé baisikil fore, uggwá asé mastar fore, uggwá kolejor maze fore, uggwá London fore, eilla eilla 10 fua asé. Hozon asé? 10 fua, 10. Huzur hoó de niki, tuñí misá hotá hoiyé? E huzur, ítattú gór ekkán asé de no, New Marketot gór asé, Zouruddin Marketot gór asé, ítattú hokkán bilding gór asé. Onore cúde ekkán meçir gór buli hoiyé. Yían misá hotá hoiyé. Huzur, ítattú zaga zominor obab nai, beci zaga asé. Huzure hoó de thík asé, dawot zettór maze diyé. Zai age hána háibar age abbar fusár loi. Ite yar durot táke. Dawot zettór maze kobul goijjí, hámaha ki gora foribó? Za foribó. Giyé, huzur zettór maze giyé, huzuror fisottún bóle forinda bók bái besi der. Huzure hoó de, bái, tui hoiyé de tuáñttu uggwá fua, añí fúinni de tuáñttu bóle 10 fua asé. Tuáñttu hoó fua asé? 10 fua asé. Tui añáre misá hotá hoiyó. Ibá hoó de huzur, añáttu 10 fua asé de thík asé. Mogor añáttu añí mani de uggwá fua. Zibá añí madrasa foijjar maze di, hefzana di. Ibá óilde añár asól fua. Añí óilde zibá añár zonaza forai laibo. Ibá óilde añár asól fua. Huzur, añí iskul ottú kolej ottú imtihan mazé fecaf goráile, eto boro añí fuain buli dabi no gorí. Un bekar fuain, un asé de thík, mogor un ki? Bekar. Añí moille, añár jonaza foraibólla, muúntu ziba fuain aní boibolla, ar asól fuain. Ki boille ki? Yar hakkún añártú hoggúa asé, 8 10 bái asé. Ar gún bekar. Baf zodi mori zagói, foila cúrur mazé, fua ziba hafez banai bái, Allahu Akbar buli. Kobor ot zai, tomar sura Fatiha, sura Ikhlas foribo, Allah Rabbul Alamin bafor kobor maf gori dibo. Ita hommade rekké de uggúa kazi sáb. Uggúa ki ze? Kazi hoó de tará sugri insaf ka. Toi kazi sábe bouwar wosiyot gorédde. Añáttu añí aijja morile hailla mori biccác nai. Añáttu añáre dur biccác no la. Tuáñttu uggúa zodi bacca feçot ziba asé, iba zodi ódde óile iba madrasat diyo, hefzohánat diyo. Ebar wosiyot gorí ki? Kazi sáb mara giyé. Iba to haram halal sud gus hái. Kobor azab mazé eskai azab der. Zettór mazé bacca óiye, bibi cámi wosiyot gorí, bosór 2 bosór 3 bosór ói, moktabor mazé loi zai huzurore gosái diyé. Moktabor loi zai hare gosái diyé? Huzurore gosái diyé. Huzure fua ibare nurani kaida forai bicco. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Auzubillah de bismillah forai de. Cúdu ki forai de? Auzubillah de bismillah forai muati muati. Allah Rabbul Alamin asman ottú de dengara de hobor mada azab goródde rasta. Kazi sáb razi óite azab maf gorí dilam. Razi óite kazi sábor azab añí ki gorí di? Feresta hoó de Allah ibar date aijjó na fura kiya? Allah hoó de feresta jamaat, ze kazi sábor fuaye añí Allar nam dóijje, eilla bábi bábi añí azab dan na, acá no. Iba zeto boro guná laibo, ibar añí zibonor guná maf gorí diya. Zibonor guná ki diba nai? Ar gune obabi, kobor ziyarot gora zaibo na, haram no zaibo. Iba ka? Ekzon mazé ziba diba. Añí nizor bafe beci duk gorí felaiyé buli hoi. Abar tar mazé cúkkurbar zai ze tomar assalamu alaikum ya ahlal kubur. Abar mazé de salam di, sura Fatiha, Ikhlas, Durud Shorif foribo. Allah bole sáte sáte baf mar kobor azab maf gorí dibo. Huzurore juab de, huzur, ei hísabe uggwá fua furi asé hoiyé de. Kiyá? Ar gún to hazot no aibo añí moille. Ítara duniyait táki boi, moronor baade ar hóbor loibo de honna. E fua ibá. Allar Rosule formaiye, moronor baade bole tinnán jinis hazot aibo. Hoón de? Allar Rosule formaiyé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث. Manúic zeéñtte mori zaigói, nomazor suab bon ói zaibói, ruzar suab bon ói zaibói, zedin nek amol accíl, sidin bekkín bon ói zaibói. Mogor moronor baade yó tinnán amol open táibo, hóboror maze suab zar táibo, subhanallah, jari bábe dile. Hodin ki? Ek nombor maze sadaqatin jariya. Sodka jariya. Zilla niki masjid, masjid bani di, hefzohana bani di, hoór di, tipol di, faik di. Zin sodka jariya goijje, in doiya no tákiyo. In zetodin duniyar maze baki táke, etodin foijjonto hóboror suab zar táibo, subhanallah. Dui nombor maze formaiyé, أو علم ينتفع به. Dui lombor mazé Kurani elóm. Dui lombor mazé ki ze? Kurani elóm. Añáráre forail asé, unoré forail asé. Keén ze? Añáráre forail de bout ustad mara giyé. Yá añára fori bade añára forai. Añára forail de une foraibo. Illa illa zuún hás gorí Kurani elóm kiyamot foijjonto hóbor zat táibo. Subhanallah. Kiyá? Añí nize fori uggwá fua zodi banai faijjí de, duniyar mazé zodi ustade uggwá fua hafez banai faijjí, otóba uggwá Kuran foraiya banai faijjí, uggwá moulovi banai faijjí de, tóile ustador elóm ín kiyamot foijjonto ustador hóbor zat táibo. Subhanallah. Hóbor zat táibo. Ustador hóbor kiyamot bor zat táibo. Subhanallah. Etolla elóm boro doulot. Tin lombor mazé formade, أو ولد صالح يدعو له. Duniyar mazé zodi uggwá nekkar fua, ze hono ma bafe zodi uggwá zodi nekkar fua duniyar mazé rakí zai óile, óiba zodi nomaz foriba de, اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Uggwá zodi nekkar fua, íba zodi nomaz foriba de dui át tuli, cúkkurbar hóborstanot zai fori, ma bafor namot dua goródde óile, Allah sáte sáte guná maf gorí dibo. E sóab hóbor zat táibo, hóbor mazé zat táibo, muhtaram buzurg dustó. Ei hísabe huzur, etolla añí onoré misá hotá hoiyí de no, añáttu uggwá fua asé buli hoiyí de. Huzur hoór de, thík asé, buzílam. Te tuáñttu to gór hokkán asé bóle, te tui ekkán gór ká hoiyó? Huzur juwab de, huzur, دار فانی کی سجاوٹ پر مجا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Huzur, duniyar mazé zedún gór banailám, duniyar mazé bilding asé, gór asé, ín bekkún eddin eddin fana ói zaibói. Ar asól gór óilde daitta mein gór, añí anoré asól gór buzí de. Medir gór ziyán asé, yían óilde ki? Asól gór. Yá duniyar gór ín fana ói zaibói, no zaibói? Keén asé? دار فانی کی سجاوٹ پر مجا، نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Etolla cáir hoór de, duniyar gór inor no sazaiyó, duniyar góror mazé fúl no tuilló, duniyar górore no roñaiyó, kiyá fana ói zaibói, ín ki ói zaibói? Fana ói zaibói. نیکیوں سے اپنا اصلی گھر سجا۔ Nek amol gorí gorí, bála amol gorí gorí, sóab gorí gorí, asóli gór ziyán jonnotot asé, gór yíanore sazo. Asól buddí ola ki fana ói zaibói de yíanore sazon, naki asól lánore? Etolla huzur, inor añí gór buli no thári. Asól gór thári de añí daitta medir hóbor. Etolla onoré ki hoiyé de? Gór ekkán asé buli. To thík asé, zaga to beci asé. Zaga kekkán hoiyó? Ibá to huzur, zaga asé de zaga, mogor de asé de ar no. Añí mogor fuati fuati bekkún borat ói zaibói. Borat ói zaibói. Añí moille ekkán táibo né? No táibo. Ekmatro Potiya madrasat ekkán zomin wokf diya. Potiya madrasat ekkán zomin ki di? Yían asól añár hazot aibo de. Wokf di diya ki aibo de? Añár hazot aibo de. Ar egin añár hazot no aibo. Añí zodi moi zai de, balke moot diba faibo de. Bái, buli no moille ki banibo de? Moot diba faibo de. Etolla ekkán zomin asé buli hoiyé de. Mor muhtaram buzurg dustó. Yá yó, manúic zettót mazé mara zaibo, mara zonor fore fua hondilla azab goribo. Zibá asé Kuran foraiyé, e Kuran foraiyé de fua ibá hazot aibo. Fua ibá ki aibo de? Hazot aibo de. E fua ibá hazot aite, fua ibáttu ki gora foribo? Lombor mazé وعمل بما فيه. Hazot aite Kuran Mozid amol gora foribo. Kuran Mozid ki ze? Amol gora foribo. Kuran Mozid zodi amol goijje de óile, Allah Rabbul Alamin Kiyamotor maçor mazé ze ma bafe hoctó gorí fonná forail, duk gorí hóros dil, duk gorí foicá dil, nize no hái fuare hábaile, nize no fini fuare kurta diyai, cúndor cúndor hóor findai, fuare háfez banai, moulovi banai, illa ma baf ókkole, zawru afzalu min zawri shamsi. Eén uggwá tasbir aibó, ze tasbir bóle belottún mare bout cúndor, subhanallah. Ma baf hoibó de Allah, añáre e tasbir hon amolor bodola ma diyo de. Añí ki amol goijjí de Allah? Allah hoór de banda, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ó banda, añí Kuranore hefazot goijjum bóli hoiyí de, ekmatro hafez ókkol bóle, aijja hafez ókkole Kuran foraiyé tolla, hefzo foraiyé tolla, yiánor bodola añí tuáñre izzotor mukut findaiyum. Rosule formadde, ma baforé zodi endilla findaiyé de óile, ma baforé zodi Kuran hefzo forai diya Allah, belottún mare cúndor tasbir aiyé de óile, fama zannukum billazi amila bihaza. Toi fua zibá hafez óiye, íbare keén goríbo hon lage? Ar hádisor mazé Rosule formaiye, inna fil jannati lawadiyan yaqulu lahu Tuba. Jonnotor mazé ekkán bóle cóor asé, Tuba namor. Jonnotor mazé ekkán ki asé de? Tuba hoiyé ekkán cóor asé. Wa khalaqallahu min marjan. Cóor yiánore banaiyé de, morjan fattór diyóre banaiyé de Allah. Cóor yiánore banaiyé de ki loi? Morjan fattór hoóde bout kimoti, cúnattún baré kimoti. Eilla morjan fattór loi banaiyé de ekkán cóor. Allar nobi formadde, cóor yiánot bóle 70,000 geit asé, subhanallah. Hó házar geit ze? Cóor yiánot geit asé de hoó? 70,000 zodi geit ói de, cóor yián ekka ekka dhoór beci no óibo. Morjan fattór loi banaiyé de, 70,000 zodi geit asé de, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jamaat, ekkán geitor mazé bóle 70,000 feresta fura sóra loi tiyai táke. Ekkán geitot 70,000 feresta fura sóra loi tiyai táke. Geit asé hoilam de hoón? 70,000. 70,000 loiyóre, 70,000 zodi ekkán tar dóire, házar. Foila geitor zettót mazé háfez sáb zaibo. 70,000 ferestaye ekku fúa di fúlor zora golat dibo, subhanallah. Tóile ekkán, duiyán, tinnán, hoón geit asé? 70,000 geit asé, 70,000 zettót mazé faribo. Allar nobi formadde, 4 koti 90 lak feresta. 4 koti? 4 koti 90 lak feresta. Abar sábore bóle fúlor zora di. جس شمع قرآن کو سینوں میں بسایا، فردوس معلیٰ میں مقام اپنا بنایا۔ جس شخص کی اولاد ہوئی حافظ قرآن، فردوس معلیٰ میں، جس شخص کی اولاد ہوئی حافظ قرآن، محشر میں ملے گا اسے ایک تاج درخشاں۔ Allar nobi formadde, ze háfez sáb bóle jonnot ziyán Tuba asé, yiánor mazé goríbo, 4 koti 90 lak feresta fúlor zora golat di, فردوس معلیٰ میں مقام اپنا بنایا۔ Jonnatul Ferdusor mazé fúlor loi foóñsai dibo, subhanallah. Hoçé foóñsai dibo ze? Hoçé foóñsai dibo de? 4 koti 90 lak ferestaye háfez sábore fúlor loi, háfez sábor malar mazé, golar mazé fúlor zora di, háfez sábore jonnotor mazé foóñsai dibo, subhanallah. Tóile háfezor ekka ekka dam asé né beci dam asé? Maa bafor ekka ekka dam asé né beci dam asé? Ar uggwá guccá ói zaibo, báiye hoó de añí tiañ di 3000, báiyor kúci goríbar sóo waz fora dibar sóo. Ar zone hoó de añí 5000 di, ar zone hoó de añí soil di, añí jubba di, tiañ di, añára kessú nái niki? Asé. Allar nobi formar, عن علي رضي الله تعالى عنه قال, Hozrot Ali formar de, Hozrot Ali hoó de íba Rosulor zamai, 10 bosór thaimor maze Islam dormo kobul goijjé. Ho bosór asé? Ettór tái firiya dawot dilo. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam uzu bana, Hozrot Ali radiyallahu anhu uzu bana, "Ya Rasulullah, ín ki?" Hozrot nomaz foribálla uzu banai di. Mane ki? Tóile añíyo Islam dormo kobul goijjum. En hoi nize baze kúciye 10 bosór thaimor maze kolma foijjé de Hozrot Ali radiyallahu anhu. Rosulullah hoó de, "Ya Rasulullah, añí onor fúañti goijjum. Baf mare, babare hoiyum na?" Allar nobi hoó de, "No hoic, tar luwai rakís, kiyólla aijjó yiánore zahér goríbar thaim no óiye." E Ali formar de, عن علي رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من قرأ القرآن فاستظهره. Rosule formar de, e háfez sáb, zibáye Kuranore hefzo goribi, Kuranore yad goribi, Kuranore dheli foribi, Kuran mazid amol goribi. Yá hás gori ekkán biyaram. Fuain háfez ói baade ar Arobi no fore. Ki no fore de? Madrasa Arobir mazé moli fonná no fore. Ita hoó de añí digiri uggwá hásil goijjí de. Tui digiri hásil goijjós de no, taha to sóra zari goijjé. Kuran ibár mortaba hásil óite age ek nombor mane Kuran buzé de nai fora foribo. Ki buzé de? Yá Kuran muke adi goijjé, añára sai zaibo, hudune sai zaibo, borabor. Hono faida no dibo. Ek nombor Kuran ibár buza foribo. Kurane ki hoór de yián ki gora foribo? Buza foribo. Ar ekkán Kuran ibá monot raikbálla dheli fora foribo. Hompokké uggwá háfezottún dine fañs fara Kuran fora foribo. Abar asé? Itara sói goriba Kuran fora no saiba. Góror maze fottí din fañs siyar dóra ki fora foribo? Kuran fora foribo, zodi no fora de óile Kuran fora zaibo, Kuran fora de óile onora fora foribo, kiyamotor mathor maze ekzonor monot no raibo. Etolla, فاستظهره فأحل حلاله. Kuranore hefzo goribi, Kuran mazid amol goribi, Kurane zeén hoó solibi, Kuranore foribi, Kuran monot goribi, yar baade فأحل حلاله. Kurane hodin halal óiye. Kuranor maze hodin ki óiye ze? Halal óiye, ar hodin haram óiye. Kuran yián haram. Zeénlla niki, إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان. Kurane nicá haram goijjé, zuwa haram goijjé, murti puja haram goijjé, illa zuwa lotari kela haram goijjé. Kurane ziín haram hoiyé, ínottún basila. Kurane ziín goittó hoiyé, ínore goríla. Allah Rabbul Alamin أدخله الله الجنة. Allah bole bitu pawar loi háfez sábore jonnotor faisala dibo. Subhanallah. Hoçé dibo ze? Jonnotor zettót mane faisala dibo, háfez sáb bole no zaibo jonnotot. Allare hoó de, "Allah, añí jonnotot no zaiyum." Allah hoó de, "Kiyá, jonnotot kiyá no zor tui?" "Ó Allah, añí jonnotot no zaiyum de kiyá?" Allah hoó de, "Añáre bafdaye fondar horos dil, maijjaye horos dil, dadaye horos dil, maye horos dil, boine horos dil, sasaye horos dil, zeçaye horos dil, zagi rakíl. Ó Allah, añí fonna foribar cómot, añí hefzo foribar cómot, añáre beca beci modot goijjíla. Ó Allah, itarare jahannamor hátarot dahazar, itarare hátarot dahazar, jahannamor hátarot dahazar, itarare zeto foijjonto jonnotot no do, añí jonnotot no zaiyum. Allah, itarare zodi jonnot no do, añí jahannamot diba." Háfez direct hoó de Allare. Allah Rabbul Alamin bole hoó de, "Ó háfez sáb, tui yián hobi de, añí hoi fari de Allah, وشفعه في عشرة من أهل بيته كلهم قد وجبت له النار." Allah Rabbul Alamin hoó, "Ó háfez sáb, tui hobi de, añí hoi fari de Allah, Añí age óite bebosta gorí raikki. Age óite ki gorí raikki? Bebosta gorí raikki. Ó Ahmod sáb, tui zar zalla sufaris goribi, ó jahannam wajib ói giyé. Allah bole, "كلهم قد وجبت له النار." Jahannam wajib ói giyé, eilla manúic ónore Allah bole hábasar sufaris loi jonnotor faisala dibo. Subhanallah. Ei hísabe añára bái, bondú, eilla fuaijja, sasa, jera, dada, nani, ítara yó hábas sáb loi jonnot zai no faribo. Zaitile ek nombor or maze hábas sábottún ki gora foribo? Kuran mozin amol gora foribo. Ki mozin amol gora foribo? Kuran mozin zodi amol no gori, añárare nize zai no faribo, añárare loi zai no faribo. Etolla ek nombor corot, فأحل حلاله وحرم حرامه. Haramottún beci basa foribo. Kettún basa foribo? Haramottún basa foribo. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam Eddin sáhabaye keram loi boóri, boóri zare Rosule hoódde, "Ó mor sáhabi ókkol, من يأخذ عني هؤلاء الكلمات؟" Añí hodin hotá hoiyum, tuáñrar bútore honnúa asó cíkibálla, Allar Rosule hoódde. Hozrot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu tiyai, tiyai hoódde, "قلت أنا يا رسول الله." Ya Rosulallah, añí nize yó cíkiyum, amol ó goríyum, ar de asé zará cíkito sa, ítarare yó zanai dim, ya Rosulallah, añí toiyar así. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam, فعد فيها خمسا, goni goni fañssán hotá hoiye. Abu Huraira hoó hotá hoiye, goni goni fañssán hotá hoiye, ere bútore ek nombor mazé mazé Abu Huraira, "اتق المحارم تكن أعبد الناس." Ó Abu Huraira, ek nombor haramottú basibi, haramottú zodi basot dóre, tui boro abed boni faribi. Etolla ek nombor mazé hábas sábottú añí hefzo goijjí, thík asé, haramottún beci basa foribo. Kettú basa foribo? Haramottú basa foribo. Ehón haramor zomana soler. Hás gorí mobailottún beci dure rakíba. Báiyor ador gorí saiyó. Ar bái Abu Sohi, macállah, ziyán mager, en mager buli hoi zodi touch mobail uggwá do, ite taha sorof zaibo. Sorof zaibo. Ibá óilde dajjal. Ibá ki? Sorof dajjal ibá. Ibá ye hás gorí student ólore, iskulla fuaindore, madrasar forinna fuaindore, elomore hái félai de ekmatro mobaile. Ekmatro ki? Mobaile. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de, فأحل حلاله. Haramottú basa foribo, Allah Kurane zin hoiye, in gora foribo. Kurane nomazor hotá hoiye, kiyór hotá hoiye? Ya beci bák forinna fuainde nomaz no fore. Ki no fore de? Madrasat zeton táke ton, yar bade ki no fore? Nomaz no fore. Nomaz yián beci gurutto, nomaz beci ki de? Gurutto. Hoilam de na, cítan to ki táibo? Kuran táibo, hoitan to ki táibo de? Nomaz táibo de. Mor muhtaram buzurg dustó, aziya nomazi beci hom, nomazi ekka ekka hom, beci hom. Aziya tor mosjid yiánor mazé nomaz foijje de, dui hatarot de no. Yá onorattú mosjid no fular de, diyan goilla mosjid. Toi ekkán mazé to manúic no furar, toi diyanore keéngori furaiba? Mor muhtaram buzurg dustó, nomaz foriyan en ciz. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam de, "أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة الصلاة." Hácoror moidanor mazé ek nombor foila cúru nizor amolor hísab loibo de, nomazor hísab loibo. Kiyór hísab loibo de? Allar nobi formar de, zará nomazor hísab di faribo, ibar zedin amol asé bekkún thík óibo. Ze nomazor hísab di faribo, ibar asé baki amol bekkún dóra zaibo. Etolla nombor mazé فأحل حلاله وحرم حرامه. Kurane zin goitté hoiye, inattú gora foribo. Kurane zin mana goijje, inattú dure táka foribo. Kurane zin goitté hoiye, inattú gora foribo. Kurane zin mana goijje ki ze, inattú mana foribo. Toi mani dóre, Kuran fori jonnot zaibo. Kuran fori bicót zodún ekzon añgusti help goijje, modot goijje, tará jonnot zaibo. Subhanallah. Etolla hás gorí aziya itarar mazé kúci óiyore, alhamdulillah, kawal aní to farito, faitto na faitto ze? Aziya kawal no aní, Kuranor mortaba hásil, Kuranor kitab asé de, yián buzibálla buli, waz fora diye de tolla, Allah Rabbul Alamin e fua ibáre de asé muúmikká yó, illa kiyamot foijjonto e Kuranore baki rakí, ma baforé zade hácoror moidanor maze e matar izzot taswir banabar Allah toufik dan gorouk. Etolla ek nombor maze háfez soiyes thík asé, Kurani e buzí falla, ar ibáre de asé beci diyanor sáte fora foribo. Ek nombor onorattu daitto, itare bála alem bana foribo. Ki bana foribo ze? Bála alem bana foribo. Alem no bonile Kuranor faida ki buzibo? Kuranor faida no buzile ita amol ki goribo? Amol goitte ek nombor maze Kuran buza foribo. Ki buza foribo ze? Kuran buza foribo. Etolla Allar nobi sallallahu alaihi wasallam fórmade, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Allar Rosule fórmade, duniyar maze zedún manúic asé, khairun isme tafzilor siga, zedún manúic asé, ér bútore sobse dami manúic bóle dui kisim manúic. Hó kisim maze? Ek nombor maze zara Kuran foriba de, ar zonore Kuran forar, dui nombor maze zara Kuran cíker. Zara ki cíker ze? Kuran cíker diba, Kuran cíkar diba. Allah hoótte duniyar zedún manúic asé, ér bútore beci bála manúic, beci dami manúic óilde dui kisim. Subhanallah. Tóile añára motta Kuran fori no fari, tóile añára kengori dami óinom? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam fórmade, كن عالما أو متعلما أو مستمعا أو محبا. Allar nobi fórmade, ó mor ummotor jamaat ól, tuáñra zodi faro tóile alem bono, faille ki bono? Alem bono. Alem kiyamotor maçor maze hazor laibo. Ere zilla niki lage, ella horiyo laibo ze. Kiyamotor maçor maze laibo. Kiyamotor maçor maze zettór maze fottí cúkkurbar din Allah Rabbul Alamin jonnoti ola uggwá bóle mojlis goribo, mahfil goribo. Hore ze? Jonnotor maze fottí cúkkurbare Allah jonnoti ola uggwá mahfil goribo. Mahfil goribo de ere Kuran táibo. Allah Rabbul Alamin Hozrot Daud aláihis salam, añárar nobi muúntu zaibo, añárar nobir ummot zedún asé Rosulor samne táibo. Nuh aláihis salam táibo, Nuh aláihis salamor muúntu Nuh aláihis salamor ummot. Musa aláihis salam táibo, Musa aláihis salamor ummot fisottún. Hozrot Ibrahim Holilullah, ibar ummot ibar fisottún. Zar zar foigambor, ibar fisottún de asé ki táibo? Ummot táibo illa. Foigambor illa muúntu boibo, ummot ól ekká gori foigambor uzu cehera diyore ki goribo ze? Boibo, mor muhtaram buzurg dosto. Hadis corifot asé, Adom aláihis salatu wassalam óite loiyóre Isa aláihis salam foijjonto fottí foigamboror ummot bekkún total gori milaiyóre zedún óibo, ummote Muhammode dage dóribo, subhanallah, dage dóribo ze. E thaimor maze ekkán ekkán fottí zonolla cúnar siyaror bebosta goribo, alhamdulillah. Ki siyar ze? Cúnar siyaror bebosta goribo Allah taala. Allah pake ere dak dibo. Hozrot Daud aláihis salamore, hare ze? Allah ye Hozrot Daudore dak dibo, "Daud, aiyó." Daud aláihis salamor gola beci cúndor. Hoilla cúndor hoile, cónibare bóle Zobur kitab telawot goille, asmanottú faik no uriyóre, engori zin dóri tiyai dito, subhanallah. Doriyar faní no solto, mas no solto, mase doriyar faníye Hozrot Daudor telawot fúnito. Allah pake hoóde, "Daud, tuáñre gola cúndor di diya, mute tuáñr ummote fúinne de, aziya ummote Muhammod ettún tuáñr gola cúndor diyan fúna foribo." En hoi Hozrot Daud aláihis salamore kerat goribolla dhaki. Añára bóle mone mone sinta gorí, añára Daudore diyé de Zobur kitab, ki kitab ze? Ibá Zobur kitab telawot goille añára ki buziyum? Inte ekkán no buziyum. Añára Kuran no rakí no fari na, e sinta goijjum. Hozrot Daud aláihis salam, auzubillah, bismillah cúru gorí, ettór maze cúru óibo de, طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. Kuran Córifottún sura Taha cúru gorí, subhanallah. Añára ummote Muhammodiya zará así, añára bóle mone mone sinta goijjum, Allah, añárar nobir gola keilla cúndor óiye. Keén asé? Fottí zone no hoó ze, aijja añáttu uggwá fua háfez óiye, itarár maze uggwá fua háfez óiye, nai de itará keén hoór, añáttu uggwá fua ki óiye? Háfez óiye. Tamanna goré na goré? Ella bóle añára zuri, añárar nobir gola zodi cúndor óiye, keén cúndor óiye, En hoite deri nai, Dawud alaihissalame céc goijje, Allah bole Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore dak dibo. Ar dak dibo ze. Huzur sallallahu alaihi wasallamore zettót dak dibo, manúic bole beggún gum gori awaz dibo, subhanallah. Allah nobi sallallahu alaihi wasallam, auzubillah, bismillah cúru gori, sura Yasin telawot goribo. Honnúa telawot goribo ze? Kuran ibá ki duniyait táibo de, naki jonnotot táibo? Jonnotot táibo, subhanallah. Sura Yasin telawot goribo de, manúic ókkole hoibo de, ibár cánor mazé ibá kissú no. Ibár cánot ibá kissú no, subhanallah. Eilla cúndor. Yar bade Rabbul Alamin nize bade sura Rahman telawot goribo. Allah ye honnúa telawot goribo ze? Sura Rahman uggwá asé de, ibá telawot goribo, subhanallah. Allar bole telawot fúni manúic ókkol adá bihóc ói zaibo. Manúic ókkol beggún ki ói zaibo? Adá bihóc ói zaibo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, Allar telawot fúnar bade Allar bole rahmot zor bore goribo, subhanallah. Allah ye jonnoti olaré hoibo, ó jonnoti ola, tuáñrattún ekkán ciz saibar táki óiye, toratori saibar óiya. Jonnoti olaré Allah hoibo de, tuáñrattún ekkán jinis ki saibar táki asó? Jonnoti ola hoibo de, añárattú ki saibar asé? Añára to buzí no fari ki saitam. Ó Allah, tui añáráre cúndor banaiyó, añáráre doulot diyó, añáráre húro diyó, añáráre beci cúndor gori banaiyó. Ó Allah, aró ki saitam? Añára buzí no fari. Ó Allah, aró ki saitam? Aró ki saibar asé? Añára zeddúr naki, yáttun baré dabol gori diyó. Añára zeddúr no sai, yáttun baré beci gori diyó. Ó Allah, aró ki saitam? Añára buzí no fari. Hácoror manúic ókkol ítara hoibo de, Allah ye saibolla hoó, ekkán jinis táibe buli hoó, yián añárar duara sombob no, hín de asé alem ókkole hoi faribo de, hondilla hoi faribo de, alem ókkole hoi faribo de, en hoi, hácoror moidanor maze boro boro alem ókkole tuwaibo, alem ókkole tuwai, alem ókkole hoibo de, alem, duniyar maze tuáñra sára soli no fari, aijja aiyó tuáñrare lager, Allah ekkán jinis saibolla buli hoór, añára ki buzí no fari, Allattú ki saá forer de ekká buzái do na. Allattú ekká ki saá forer de buzái do na. Allah Rabbul Alamin hoibo bole, يا أهل الجنة, ó jonnoti ókkol, هل رضيتم, tuáñra añálla razi óiyo né? Jonnoti ókkol fossón hoiye de, ó Allah, kiyólla razi no óitam? وقد أعطيتنا ما لم تؤت أحدا من خلقك. Ó Allah, tuáñlla keéngori razi no óitam? Añáráre edin diyó, zeddúr ar honikka no diyó, subhanallah. Allah hoibo de, jonnoti ókkol, yáttun baré ekkán dami jinis, وأي شيء أفضل من ذلك. Allah hoibo de, yáttun baré, di de yáttun baré dami jinis ekkán táibe. Jonnoti ókkole hoibo de, ó Allah, yáttun baré dami jinis ki? Ó Allah, yián ki de yián añára buzí no fari. Yián ki? Allah hoibo de, yián ki hoi faro né? Adom alaihissalamore jonnotor maze dile, dile né? Duniyat dibar age hoçé accíl? Jonnotot. Hawa alaihissalam o Adom alaihissalam o jonnotot accíl. Allah ye mana goijje gondom gula no háibolla, háiye, cóitanor duhat bazi, Allah hoçé lerai diye? Duniyar maze lerai diye. Allah ye hoó de, ó jonnoti ókkol, tuáñrattú ekkán ciz táibe ki hoi faro né? Alem ókkole hoó de, ó jonnoti ókkol, Allah ye añáráre húro diye, añáráre nemot diye, jonnotor maze bekkín diye, bekkín diye, thík asé. Mogor Allar ekkán geranti táibe, Allah ye Adomore jonnotot dil, Allah naraz óiye jonnottú bair gori diye. Yá zodi Allah naraz ói, ar Allah zodi naraz ói táile, Allah ye jonnottú bair gori dibo. Allah zettót maze saibolla buli hoór, Allattú beggúne mili ekkán ciz sai, yián óilde, أهل عليكم رضواني فلا أسخط عليكم بعده أبدا. Allattú ekkán ciz saibar táibe, Allah añárar loi zibonot naraz no óibo de, e hotá ekkán Allattú sai, subhanallah. Jonnoti ókkole beggúne zettót maze alem ókkole jonnoti ókkolore hoibo, alem ókkole hoibo, Allah, tuáñttu ekkán sis táke tágiyoi, yián óilde أهل عليكم رضواني. Ó Allah, tuáñr rozamondiyán táki, tuñí añárálloi zibonot naraz no óiba de, tuñí añárálloi razi tákiba de, yiánor ekkána gorí guarantee do na. Jonnoti ola óibo de, ei asól jinis tuáñra buzí faijjó. Yián óilde tágiyoi, فلا نسخط عليكم بعده أبدا. Jonnoti ola óibo de, jonnoti ola, añí tuáñrare wada dilam, zibonot tuáñrálloi honodin naraz no óiyum. Yar mane muhtaram buzurg dosto, e kúcxobori maile jonnoti ola beci kúci óibo, subhanallah. Etolla alem hoó diba, duniyait lage, hoçé laibo, jonnotot laibo. Háfez óile no óibo cúdu etolla. E Kuran ibáre buzíle háfezottún bari Allah aró mortoba barái dibo, subhanallah. E Kuran kiyamotor maçor maze bóle tinnúa maincór cúfaris beci dorhar. Hó maincór asé? Tin kisimor maincór. Ek nombor maze al-anbiya, nobi ólor cúfaris. Nobi óle ze hono uggwá ummotolla ki goribo? Cúfaris goribo. Yar bade maze summal ulama, alem ólor cúfaris. Alem ólore Allah special power dibo. Alem ólore power dibo de, alem óle zodi hoó, "Wallah, ibáre duniyat muhabbot goijjí, ibáre duniyar maze izzot goijjí, ibáre hána fail, ibáre dase fana fail, nasta fail, ibá añár muktadi accíl, ibá añár edere accíl, añár dade accíl." En hoi zodi ze hono aleme manúic ólolla cúfaris gore, Allah bóle manúic ólor azab maf gori dibo. Ek nombor nobi, dui nombor ki ze? Alem. Tin nombor maze cúhada, cóhid. Tin nombor maze ki ze? Cóhid. Etolla hókkani, robbani alem, ibá eto boro dami, cóhidor mortobattún bari. Age alhamdulillah. Etolla Allah pake hás gori zon fuain fonná gorer, unore hefzo goronor fuañti fuañti hókkani alem, robbani alem boni goronor toufik dan gorouk.